Ureuëng Islam Teungku han geuprotes nyang ka geubri lé Allah. Leubeh-leubeh ureuëng meuiman nyang iman gobnyan sah. Nyang tukang protes udeb soe? Kafé. Karena meutuléh bak surat Al-Baqarah, nyan keu contoh kehidupan ureuëng kafé geupeugah. Teubeutôi jih awaknyan meunan mandum. Nyang neupeugah kafé iprotes Allah Taala geupeugah jamoe. Ada ingat dalam Quran ayat? Hai teuingat Quran, hana biar aku berbidang. Mana aku tepat lagi. Ha, kau dengar-dengar tanya nah, tapi bèk ni waktu. Ha. Ataj'alu fiha ba'udatan wa ma fauqaha. Apa faedahnya? Nyan tanyong lé awak kafé uroe jih. Ya ulo-ulo bak Nabi Muhammad. Pakon Allah Taala neujak peuna jamoe? Ma fa'ala ba'udatan meutuléh lam Quran. Ada apa? Untuk apa? Nyang keu peureté-peureté Abu Lahab nyan. Peue tra faedah Tuhan kah Muhammad geujak peugöt jamoe? Peue tra na manfaat jamoe na lam donya? Ya, itu nyang lé awaknyan. Meuleumpah meuilanya na jamoe nyan. Taéh han teungeut ingéng-ingéng bak bunoe. Meuilanya that-that nyan binatang nyan. Ngon geupeugöt jamoe ubé u, ho taneuk mé makhluk nyoe. Lagèe hana buet laén Tuhan kah? Ma fa'ala ba'udatan wa ma fauqaha. Dan gura lom, na nyang geupeulaku lé Tuhan droe, nyang ka geupeugöt lé Tuhan droe, nyang ka peugah Tuhan droe ka hayeue that. Jamoe geupeugöt pat iduek hayeue, keurimong geupeugöt pat iduek leubeh. Nyan keunoe nyan. Man peue tra jawaban? Keu ureuëng meuiman hana geutanyong. Cuman menerima saja. Innallaha yaf'alu ma yurid, nyan hak Allah. Uroe nyoe teungku barô jiteupeue lé ureuëng. Nyang teumanyong kafé jameun, nyang akui kafé lagèe nyan. Jadi, masa tahu, pan jak periksa jamoe na buet laén. Hai ipike lé kafé-kafé nyoe, ijak tes, uji lab. Karena kana alat nyan teuka keuneuk kiamat, Allah Taala nyang teusom-teusom nyan geubi mandum ngat puas até. Ngat puas jiseumiké manusia. Imeuiman, alhamdulillah, hana pih tanggong jaweueb keudroe ngon Allah. Beberapa tahun yang lalu, Allah menciptakan binatang nyan kon uroe nyoe. Geupeugah dalam Al-Quran kon thon nyoe. 1445 thon nyang ka likot. Allah telah menjelaskan semuanya dalam Al-Quran. Nabi ka lheueh neupeugah. Manusia yang beriman watèe nyan geuteurimong dengan lapang dada. Berarti semuanya ada hikmahnya. Kalau kamu tak tahu untuk apa fungsinya, maka bersabarlah. Nanti kamu akan tahu jawabannya. Tanyoe ureuëng meuiman, ureuëng preh jawaban Allah, kon ureuëng protes. Bèk geugabah. Nyan dumpeue meunan, bèk até tamita péng hadeuh hana meurumpok, keu lheueh pun tapeuhamo. Aku peue hareuem juga, di mana aku paham. Nyoe ulo-ulo kan aku. Meunyoe sempat taperbaiki, alhamdulillah. Meunyoe hana, rugi. Yang jelas, memaksakan diri melakukan kejahatan dengan tujuan nanti berbuat kebaikan, itu dosa besar. Karena tetap buat yang salah. Tapeukurub agama. Meunyoe sempat menghalalkan segala cara, menghalalkan yang haram, maka murkadlah ikau. Keupeue lom? Ka lheueh kabeh. Lawét nyoe baru diakui jamoe rupanya makhluk terunik, salah satu makhluk yang terunik yang geupeujeuet lé Allah Taala dalam dunia, salah satu jamoe. Peue tra nyang unik bak jamoe, na tom neudeungoe droeneuh jipeugah bak TV. Na tom neubaca berita bak HP. Rombongan jamoe laga kambing. Hana. Jamoe lam seupôt ipo hana mupok sabe keudroe-droe. Ya kan? Kan kalau meunyoe teukeudi na berita jamoe mupok, rombongan jamoe mupok ngon rombongan keubeue, ka, nyan sama dengan berita terviral nyang na nyoe. Hana kejadian. Dari sideh ipo jamoe nyoe pat bintéh. Perasaan geutanyoe ipek, rek. Kan tantangnya geutanyoe jamoe ipek tiang listrik. Pakon, uroe nyoe teujawab. Watée dipeutamong dalam lab, di-zoom dengan alat yang canggih, akhirnya manusia mengakui bola mata nyang na bak jamoe leubeh jai daripada bola mata nyang na bak makhluk laén. Ribée aku. Pat iduek aneuk mata jamoe, nyang keu bak jamoe, ubena raya aneuk mata, nyang keu ubé raya mata jamoe. Laén hana teutamong peugah. Pane mungken raya aneuk mata jamoe, ubé raya aneuk mata kaméng. Ubé raya aneuk mata jamoe. Nyoe tanyoe geuyue akui mantong nyang bahwa Allah punya sifat badi. Dalam Asmaul Husna, lahul badi'u jalla jalaluh. Allah unik dalam penciptaannya. Hana soe keuneuk tandeng lom nyang ka geupeugah lé Allah. Óh lheueh nyan jamoe, ijih na jantong. Ha? Nyoe taneuk peugah keukuasaan Allah, bék talawan. Keu jamoe geutoh biyuempeuen lé Allah Taala. Keu ureuëng teujamoe jak-jak. Memang ka tagroe beujeuet, ka tateupeue nyan pageue, adak pageue pi groe. Nyan lagée geukheun lam Quran. Ulaika kal an'am bal hum adal. Ngon lumo brok kah. Lumo teuka na pageue hai groe lé jeupoh lewat. Ureuëng ikoh pageue. Ha, ya. Kok bahaya aku? Eh? Meunyoe teukeudi bak bui geupeugah takai ureuëng lé Allah Taala, ka kuah. Bui en ukuran bui, beuet. Tapi meunyoe bui, lagée bui keunan leubeut. Lagée bui ka. Nyan kon bui, lagée bui. Nyan meuilanya ya teuh bui. Meunyoe teukeudi gampông dan megah-megah ureuëng geukontak listrik, ha. Bék itamong bui lam lampôh, meunyoe ureuëng na dimeuju, ipeuleueh sagai. Ka ya teuh bui. Brat. Jadi, jamoe, ini na jantong pinjaman. Lhée boh jantong jamoe. Até tasamprot ngon Baygon, nyan pun ilée mumang. Ya kan? Hana maté ya ju. Meunyoe geutanyoe ureuëng tajép Baygon, inan meukuboh-kuboh babah. Kali jép-jép lé awak nyang putus cinta, jadi hana nilai. Amboh jép meutuwah, meukeujamok. Ha? Nyan jamoe até that meupuie-puie lé. Meunyoe na angén laén nyang segar, maka dia akan hidup kembali. Ijih na jantong pinjaman. Lhée boh geubri jantong keu jamoe lé Allah. Lawét nyoe baru diakui. Dan keukuatan nyang na bak jamoe di ateueh keukuatan nyang na bak manusia laén. Ngon lumbeng tajam babah jamoe. Jamoe nyang kab geutanyoe, jamoe nyan cit nyang tukang kab tajam. Jamoe nyang piep darah tanyoe, jamoe nyan cit nyang piep darah bui. Até ureuëng geujak lép bui, meunyoe lumbeng hana göt tajam, ipeutah lumbeng até ureuëng tok. Tubai kulét bui, tapi lumiek bak babah jamoe. Tubai kulét badeuk, teupileuk ngon babah jamoe. Allah Taala na neubri cairan bak jamoe, kan lumiek jih babah ka. Nyan jarom jih nyan ngon icok darah nyan lumiek. Sama lagée beuneung, lembut. Kon beusoe nyan, kon jarom nyan. Putra si lembut jih nyan. Lagée macam putra na ni, lagée phai di BO. Tapi Allah Taala na geubri cairan. Lam tuboh jamoe nyan, ijih watée idong, nyan jamoe peulicut nyan hana tapeugah lé. Eh? Ha, nyan jih dua li, dua ya, nyan, ha, nyang kan beutôi pun dua li. Ijih imita eumpeuen bak binatang ataupun bak makhluk nyang na darah. Nyan nan imita eumpeuen. Ipeuteubiet cairan nyang na lam tuboh jih, na seumacam bakteri nyang na dalam badan jih, nyang geubri lé Allah Taala, bacut sagai. Ipeuteubiet ata nyan, rot meulalui ujong babah hai, meunyoe ka keunong kulét, maka kulét nyan beukah. Iculok lé babah. Atas nama na sumber darah udép di dalam, jamok nyan dia bisa cari makan. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun dalam Al-Quran, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Selesai. Nah, protes. Dudoe-dudoe, kana putra na lagèe ureueng, lagèe ureueng teumanyong kuku daruet. Hai kuku daruet, jameun kana teumayak-mayak tanyoe, teumasa gadih-gadih lôn. Ha, teugadih-gadih lôn jameun nyang paleng hayeue nyan Honda daruet. Ha, Honda Yamaha. Ha, Yamaha daruet. Ha, meuhi juga daruet juga. Karena apa faedah keubuat na model Honda. Jamok nyan ka lagèe pesawat tempur. Oh, watèe peulaku lé manusia, karena dia itu bisa terbang meunan-meunan, keu leubeh pesawat tempur lagèe nyan. Itulah orang beriman bisa bertambah keimanannya. Beda dengan ureueng nyang hana iman, dia akan menambah ingkar kepada Allah.